바야흐로 장미의 계절이죠. 오늘은 7호선을 타고 부천에 있는 백만송이 장미원에 다녀왔습니다. 오늘의 출발지는 7호선 춘의역입니다. 7번 출구로 나가서 마을버스를 타야 하는데요. 요 계단 말고 맞은편 엘리베이터나 8번 출구 에스컬레이터를 이용해도 됩니다. (8번) 출구로 나가 볼게요. (8번) 출구에서 나와 왼쪽으로 꺾어져 직진하면 (7번) 출구 앞에 있는 버스 정류장이 나옵니다. 이곳에서 마을버스 013-4를 타고 약 6분 정도 가면 장미공원에 도착합니다. 자, 떠나볼까요? 장미공원입니다. 왼쪽으로 가면 주차장이 나옵니다. 분수가 시원스럽게 맞아주네요. 입구부터 유럽풍의 장미 화단이 눈길을 사로잡는걸요. 화장실 또 가요. 네. 부천 백만송이 장미원은 도당산 자락 일부를 공공근로 사업으로 정비하고 장미를 심어 조성했다고 합니다. 약 2만 제곱미터 규모의 면적에 151종의 장미가 심어져 있다고 하네요. 이곳 한 바퀴 돌면 전 세계 장미를 다 볼 수 있을 것 같은걸요. 장미 꽃길 한번 거닐어 볼까요?
这是哪里？dances on the balcony as I wait for the day to come home. Before all the words and miles of this, when you're in that dress, will you stay with me? You never leave. You walked into my life and I am glad you came, glad you came. When you're not around, I've been broken. Glad you came, glad you came. I was lost till I fell in your eyes. Had me wondering why I feel like home. I hold you close so you're by my side till the end of time. For we 어떤 장미인지 잘 알 수 있게 팻말이 세심하게 설치되어 있어 좋네요. You walked into my life and I am glad you came, glad you came. When you're not around, I've been broken. Glad you came, glad you came, glad you came, glad you came, glad you came. I'm glad you came. 화려한 장미 터널이 곳곳에 있어 마음 설레게 합니다.
바람 소리가 참 좋은 아침입니다. 유럽의 어느 궁전에 부속되어 있는 정원처럼 아름답습니다.
We'll go to the park, laugh away the blues. People will stare, asking have they lost their minds. And when it gets dark, we'll play our favorite tune, heart and soul, dance under the moon. 요대 계세요. When my dreams get so hazy and skies become gray, you'll be the one to guide me home. For miles and miles, and sailing through the sea to find you here, standing next to me. So, my love, be my everything. Heart of gold, stay here for a while. When your life gets so crazy, you lose your way. I'll be the one to guide you home.
구석구석 쉬어갈 수 있는 벤치들이 있습니다. 꼬맹이들 어린 시절 추억 한 장 남기느라 바쁘군요. 시청해 주셔서 감사합니다.